sulit lah. الفاتحة على ما نوى به سلفنا الصالح وعلى ما نوى به شيخنا وإلى حضرة النبي وآل النبي. الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم. إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. الفاتحة لرسول الله محمد بن عبد الله وآله وأصحابه ومن والاه من جميع أولياء الله وأصفياء الله، خصوصا لروح الأستاذ الأعظم والملاذ الأفخم عالي الشأن زيد العارف بالله تعالى الشيخ محمد السمان وأصوله وفروعه ولسلسلاته والآخذين عنه والمنتسبين إليه، أن الله يغشاهم بالرحمة والمغفرة ويعيد علينا من بركاتهم وأسرارهم وأنوارهم وعلومهم ونفحاتهم وخصوصياتهم وكراماتهم في الدين والدنيا والآخرة، وأن الله يمن علينا وعلى والدينا وأولادنا ومشايخنا وأحبابنا وإخواننا المسلمين بما من به على مقرب أوليائه وخاصة خلاصة أصفيائه، وأن يحفظنا وإياهم من كل ما يبعدنا عن حضرته أو يشغلنا عن خدمته، وأن يهب لنا ولهم الحظ الأوفر والنصيب الأكثر من متابعة نبيه الأكرم وحبيبه الأعظم صلى الله وسلم عليه وزاد فضلا وشرفا لديه، وأن يمن علينا وعليهم بنظرة أنفف منه وتدجبنا وإياهم إلى معنيه حضرته، وأن ينلنا وإياهم جميل عفوه ومغفرته، وأن يحفظنا وإياهم في الدين والدنيا من الآفات، ويختم لنا ولمن ذكرنا ولجميع المسلمين بأسعد الخاتمات بحق سيد السادات ولكلية صالحة إلى حضرة النبي صلى الله عليه وآله وسلم خير البرية. الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين والصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Ahmadu man istafa min ibadihi man syaa bil wilayah wa khassasahu bihamli asrarihi wa jadabahu minhu ilayhi bisabiqil inayah, wa ashkuruhu amman alayna bil imani bima ja'at bihil anbiya wal awliya min asrarihi rabbaniyah, wa waffaqana li mutaba'ati sunnati bil bahiyatis saniyah, wa usalli wa usallimu ala man sajada lahul malaku wa huwa bi dhahri abihi suri, wa ala alihi wa sahbihi wa tabi'ihi bis sabilin nuri. Amma ba'du. Qala Allah Ta'ala fil Qur'anil Karim. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Ala inna awliya Allahi la khaufun 'alaihim wa la hum yahzanun alladzina amanu wa kanu yattaqun lahumul busyra fil hayatid dunya wa fil akhirah la tabdila li kalimatillah dzalika huwal fawzul adzim. Wa qala an-nabiy sallallahu alaihi wa alihi wa sallama inna dzikril awliya'i tanzilur rahmat. Shadaqallahul adzim. Yang sama-sama kita hormati, kita muliakan para habaib, para dzurriyyahnya Nabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Terkhusus di hadapan kita yaitu Habib Abdul Mu'in. Yang kedua di samping ulun Habib Zulkifli. Kemudian kita hormati, kita muliakan yaitu Habib Alwi Hashim, dan kepada para habaib yang lain yang mungkin kita belum mengetahui atau dimanapun berada, kita doakan mudah-mudahan
para habaib, para syarifah, para zuriyahnya Nabi Muhammad SAW, yang mereka semuanya adalah pengaman di alam dunia, yang mereka semua adalah dipandang oleh Allah dan Rasulnya, yang senantiasa mendapatkan doa para malaikat-malaikat Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mudah-mudahan para habaib, para syarifah, para zuriyahnya, mudah-mudahan dipanjangkan umur oleh Allah, diberikan kesehatan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, dikabulkan segala hajat-hajatnya, dipermudah segala urusannya, dan senantiasa diberikan Allah kehidupan mereka di dalam keberkahan. Amin ya rabbal alamin. Kemudian sama-sama kita hormati, kita muliakan para alim ulama, guru agama, tokoh agama, ketua masyarakat, pada jamaah, bapak-bapak, ibu-ibu, hadirin hadirat, dan kepada seluruh anak-anak kita yang soleh dan solihah. Kita doakan mudah-mudahan kita seberataan berkah berkumpul pada malam hari ini. Mudah-mudahan Allah Subhanahu wa Ta'ala memanjangkan umur kita di dalam keberkahan. Mudah-mudahan Allah berikan kita kesehatan zahir dan batin. Mudah-mudahan Allah Subhanahu wa Ta'ala memberikan keberkahan dalam kehidupan kita. Allah berikan kita rezeki yang halal, yang banyak, yang berkah untuk ibadah kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amin ya rabbal alamin. Mari sama-sama kita bersyukur kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala dengan mengucapkan alhamdulillahi rabbil alamin. Alhamdulillah, pada malam hari ini kita dengan rahmatnya Allah, kasih sayangnya Allah Subhanahu wa Ta'ala yang diberikan kepada kita, alhamdulillah kita malam hari ini bisa berkumpul, bermajelis, bersilaturahmi dalam niat dan tujuan yaitu melaksanakan daripada perintahnya Allah, melaksanakan daripada ajarannya Rasulullah, sunnahnya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, yaitu sama-sama kita memuliakan, mencintai daripada orang-orang saleh atau wali-walinya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mudah-mudahan berkah kita berkumpul malam hari ini, dosa-dosa kita diampuni oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, baik dosa yang kita sengaja atau yang tidak kita sengaja, dosa zahir, dosa batin, mudah-mudahan diampuni oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Begitu juga kepada kedua orang tua kita, mama abah kita, guru-guru kita, muslimin, muslimat seberataan, baik yang masih hidup dan sudah mendahului kita, mudah-mudahan semuanya di dalam ampunan Allah dan rahmatnya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amin ya rabbal alamin. Salawat dan salam kita sampaikan kepada kekasih Allah, Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam, beserta keluarganya dan sahabatnya dan pengikutnya hingga akhir zaman. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammad. Mudah-mudahan berkah Rasulullah, berkah salawat yang kita baca, kita amalkan. Mudah-mudahan kita semua senantiasa dekat kepada Rasulullah. Mudah-mudahan kita dikenal oleh Rasulullah. Mudah-mudahan kita mendapat cintanya Nabi Muhammad SAW. Mudah-mudahan kita semua mendapatkan syafaat Nabi besar Muhammad SAW yaumal qiyamah nanti. Amin ya rabbal alamin. Jamaah peringatan haul Syekh Muhammad Saman radhiyallahu anhu yang dirahmati, diberkahi oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Syekh Muhammad Saman radhiyallahu anhu, beliau adalah seorang ulama besar. Jadi Syekh Saman ini adalah seorang ulama, orang yang alim besar di zaman beliau. Beliau menghimpun antara ilmu syariat dan ilmu hakikat. Beliau adalah seorang wali kutub
di dalam negeri Madinatul Rasul sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Nah, ini jadi bahan pemikiran, ilmu, itibar kepada kita, bahwa kita hendaklah mengikuti perjalanan orang-orang saleh, orang-orang wali. Bahwa Syekh Salman Al-Madani radhiyallahu an, hidup beliau dari kecil sampai beliau menjadi walinya Allah Subhanahu wa taala, beliau itu tidak lepas daripada ilmu agama. Nah, jadi mudah-mudahan kita seberataan, anak kita, zuriat kita, keturunan kita, khususnya kita berataan, lalakian bebinian, mudah-mudahan hati kita ini kada ditutup oleh Allah untuk ketujuh dan rajin untuk menuntut ilmu agama. Amin ya rabbal alamin. Jadi kita hidup ini jangan di dalam kebodohan ilmu agama. Jadi kita hidup ini jangan bungul masalah ilmu agama, kada tahu. Kenapa? Bahayanya ganal. Pertama, Ibnu Ruslan berkata di dalam kitab Zubatnya, "Fakullu man bighairi ilmin ya'malu a'maluhu mardudatun la tuqbalu." Setiap orang yang beramal, fakullu man, siapa aja, lalakian kah, babinian kah, siapa aja yang beramal tanpa didasari ilmu agama. Ilmu agama. Karena orang beramal, beribadat ini, khususnya sembahyang, itu kada terpakai matematika, itu kada terpakai. Kada ada orang sambil sembahyang tuh berhitung. Ada lah berhitung? Kada ada. Nah, jadi penting setiap orang yang beramal, amal yang wajib atau yang sunnat, ya'malu, dia mengerjakan suatu amal, bi ghairi ilmin, tetapinya beramal, beribadah itu tanpa ilmu, asal gawi aja. Nah, asal gawi atau umpatan, kada hendak belajar, kada mau mengaji ilmu agama, a'maluhu mardudatun la tuqbalu, maka seluruh amalnya mardudatun, ditolak, la tuqbalu, kada diterima oleh Allah Subhanahu wa taala. Nah, jadi mudah-mudahan kita berataan ini, ya kan, dimanapun kita belajar ilmu agama, bermajelis ilmu, bermajelis taklim, rajin-rajin kita. Kita isi majelis-majelis ilmu agama, kita syiarkan agama Allah, kita syiarkan agama Rasulullah, kita bantu agama Allah, kita bantu agama Rasulullah, kita bantu dakwah Rasulullah. Mudahan kita berataan bisa membantu dakwahnya Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kita wah ini nyaman
berdakwah nyaman. Kada kayak Rasulullah berdakwah nyawa taruhannya. Rasulullah dipikirkan orang, hendak dibunuh, disakiti, disumpahi, dicaci maki. Waktu beribadahnya Pak, diandaki kotoran. Nah kita nyaman benar wah ini. Berdakwah nyaman. Kita bantu dakwah Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, baik melalui lisan, lidah, mengajak orang, atau melalui wah ini apa ngaranna, medsos. Kita gunakan medsos kita, HP kita bantu dakwah. Satu orang kita bawai untuk ke jalan Allah, ke jalan Nabi Muhammad SAW, ke jalannya orang-orang saleh, maka kita mendapatkan nilai sebagaimana orang itu mengerja kita dapat. Malam ini Nabian membawai orang, ya Allah, membawai orang. Umpama pian andak di status misalnya, malam ini majelis taklim di masjid kita At-Taubah sekaligus mengadakan haul Syekh Seman Al-Madani radhiyallahu anhu. Jadi di status pian tuh ketahuan kalau matanya tuh kelihatan, kalau matanya tuh kelihatan nang mengitihi status kita tuh, nah kelihatannya kalau nah ada matanya itu bipe ketahuan, nang melihat itu ketahuan berapa ikong tulaknya malam ini. Nah maka pian nang maulah status itu 100 ikong nang tulak, pian dapat nilai pahalanya. Alhamdulillah. Nah itu bebawaan ngaranna. Kalau status pian, ya kah? Status pian nih, nang sedih-sedih, nang pina galau-galau. Itulah. Ya kalau tak umpat orang sedih, nah itu jangan kayak itu, mulai status tuh. Mulai status tuh nang manfaat. Ya kalau nah, nang baik, isinya apa? Isinya bisa nasihat ulama, pepadah ulama, orang soleh. Nah, itu. Yang baik-baik status. Nah jadi orang nang beramal tanpa ilmu itu ditolak, kada diterima oleh Allah. Nah ini takutannya kita beramal tapi kada diterima. Kenapa? Karena kada ada ilmu. Nah ilmu yang disampaikan oleh Seseman Sidin himpun dua macam. Pertama adalah ilmu syariat, ilmu fikih, karena ilmu fikih, muamalah, fikih, syariat. Kemudian yang kedua ilmu hakikat, ilmu hakikat, ilmu yang sebenarnya, ilmu hakikat, ilmu yang sebenarnya. Atau disebut dengan ilmu tasawuf. Nah jadi dua macam ini, ilmu syariat, ilmu hakikat. Jangan kita beramal, beribadat, berbuat kebaikan sebuting ilmu aja, jangan syariat aja. Kadang memakai hakikat, jangan, atau bahakikat aja syariatnya kada.
jangan juga. Jadi kada duanya. Karena Al-Imam Junaid Al-Baghdadi beliau berkata, Jarsiden, asy-syari'atu bila haqiqah atilah, wal haqiqatu bila syari'ah batilah, wa man jama'a bainahuma faqad tahaqqaqa. Nah, ini Imam Junaid Al-Baghdadi. Ujar sidin, asy-syari'atu bila haqiqah, orang bersyariat atau memakai ilmu beribadah itu ilmu fikih aja. Berbuat kebaikannya memakai ilmu fikih aja. Bila haqiqatin, kada memakai ilmu akhlak, ilmu adab, ilmu tasawuf di dalam hatinya, atilah, nilainya hampa, kosong. Nah ini, jadi ibarat orang berhuma di perumahan. Ini tahun ini orang berhuma di perumahan, mudah-mudahan diberikan oleh Allah Subhanahu wa taala hasil rezeki baisi banih. Amin ya rabbal alamin. Berapakah kulihan? Jadi orang berhuma cuma isinya kada berbuah. Ada berisi baras, hampa. Nah, panang didapatnya uyuh. Nah, uyuh. Nah, kemudian wal haqiqatu bila syariah, orang berhakikat, orang bertasawuf bila syariah, tanpa bersyariat, ya kan? Tanpa memakai ilmu syariat, ilmu fikih, batilah, hukumnya batal. Nah, wa man jama'a bainahuma, siapa yang menghimpun antara ilmu syariat dan ilmu hakikat, faqad tahaqqaqa, itu nang benar. Jadi kada duanya. Mudahan Allah membantu menolong kita untuk bisa menggabung antara ilmu syariat lawan ilmu hakikat. Nang kayak apa? Bilanya kita menggawi ibadah-ibadah yang sunat, misalnya binang sunat, bujur kita menggawi, ya kan? Secara ilmu fikihnya bujur, gawiannya bujur, ya kan? Syarat sahnya bujur, rukunnya bujur. Kemudian hatinya kita bujurakan. Hatinya apa? Nah, bisa juga niatnya. Karena ujar Nabi, niatul mukmin khairun min amalih. Niat orang beriman, ya kan, itu lebih baik daripada amal perbuatannya. Nah, jadi niatnya penting benar. Niat. Jadi niat orang beriman, jar Nabi, lebih baik daripada amal yang diperbuatnya. Contoh, misalnya orang itu bersedekah. Nah, bersedekah.
Sedekah itu ya kan nang dinilai oleh Allah Subhanahu wa taala adalah niatnya. Niat orangnya. Jadi niat itu lebih baik daripada sedekah seseorang. Niatnya. Jadi diitihi Tuhan niatnya, bersedekah ini apa? Memberi orang ini apa niatnya? Nah itu nang diitihi siapa? Nang dipandang oleh Allah Subhanahu wa taala. Allah kada memandang sedekahnya, yang Allah pandang adalah niatnya. Niat. Ini apa niat sedekah nih? Apakah niatnya misalnya inya kada betasawuf? Kalau nya betasawuf, misalnya memberi orang, inya niatnya apa? Niatnya itu ini adalah semata-mata inya mengantarakan aja, mengantarakan rajaki nang dititipakan Allah lawan inya. Nah kayak itu. Jadi inya di dalam hatinya sedikit pun kadada merasa inya itu bababari itu kadada. Kada merasa inya nang bersedekah tu nah. Nah ini nang dimaksud ya kah orang nang bersyariat lawan berhakikat tu diterimanya keduanya itu. Belenya bababari ya kah cuma inya mengakui itu inya kebaikannya itu kada ada pahalanya. Nah jadi ini penting Jarseh Saman Sidin menghimpun dua ilmu antara syariat lawan hakikat. Nah itu amal digawi cuma hakikatnya lain kita. Kada kita nang baik. Nang baik itu Allah. Nah itu nang beramal, nang sembahyang ya kan, nang sembahyang sunat tengah malam ini jarinya lain gawianku, lain kebaikanku, lain ini adalah perbuatan Allah, gawian Allah, pertolongan Allah. Nah itu jadi berhakikat. Jangan syariat aja anu aku tarus. Nah aku tarus nang bersedekah, aku nang berkurban, aku. Jadi di dalam hati itu umpama memberi atau misalnya berkurban tahun ini nah bersyariat ya kalau kurban niatnya apa? Dalam hati niatnya taqarrub ilallah, hendak dekat dengan Allah, mencari ridho Allah Subhanahu wa ta'ala. Kadada di dalam hati ini hendak macam-macam tuh lawan manusia kadada. Nah, jangan ada efek-efek samping itu nah beramal itu jangan. Kita pakai ilmu tasawuf, kita pakai ilmu akhlak, ilmu adab dalam hati kita bahwa nang baikan tu pian Tuhanai lain ulun lain. Karena nang memberi rezeki pian ya Allah lain ulun. Nah itu. Jangan merasa kena jakanya kada seorang, jaka kada seorang, jaka kada seorang. Nah jangan. Jadi niat orang beriman itu lebih baik daripada amal perbuatannya. Jadi bagusin niat. Nah niat kita bagus-bagus. Insya Allah bilanya niat kita bujur, insya Allah amal kebaikan ibadah yang kita lakukan itu sampai kepada Allah Subhanahu wa ta'ala. Nah itulah disebut dengan ikhlas. Bauntung orang nang ikhlas, beramal ibadahnya ikhlas.
Dan lebih beruntung lagi orang yang menjaga keikhlasannya itu sampai akhirat nanti. Nah, untung. Jadi bilangnya ikhlas menuntung. Nah, menuntung juga. Apa maksudnya menuntung? Kadada penyesalan. Penyesalan kadada. Kemudian apalagi menguyang-uyang, mengungkit-ungkit kebaikan seorang, itu kadada. Nah, itu bang bahayanya. Bilanya merasa seorang, bilanya merasa kita, inya kena lidah ini kenanya bisa menguyang-uyang. Nah, bisa menguyang-uyang, bisa mengesah-ngesahkan. Itu bahayanya. Nah, jadi mudah-mudahan Allah Subhanahu wa taala membantu kita, menolong kita, ya kan? Ilmu nang kita kaji, nang kita tuntut, kita amalkan. Mulai wayah ini. Nah, ilmu itu dua. Ilmu syariat, ilmu hakikat. Jadi bilanya beramal, beribadah, pandang dalam hati, ya kan? Ini semata-mata hidayah Allah, pertolongan Allah lawan kita. Itu di dalam hati kita. Kemudian Syekh Salman Al-Madani radhiyallahu anhu, beliau membanyakkan riyadatun nafsi, yaitu Syekh Salman Sidin katuju benar setiap hari ini mengoreksi akan hati Sidin. Hati Sidin. Hati Sidin. Karena hati ini kata Imam Ghazali adalah raja. Nah, hati ini raja. Sedangkan anggota yang lain itu adalah rakyatnya, seberataan. Jadi raja ini nang mesti kita bagusi, nah, kita baiki, kita bersihi. Jadi setiap hari Syekh Salman beliau membanyakkan riyadatun nafsi, yaitu membersihi hati dari sifat-sifat yang jahat, yang kada baik di dalam hati. Di antaranya apa? Buruk sangka. Pertama, buruk sangka atau disebut dengan suudzon. Berjahat sangka, suudzon kepada siapa? Pertama, kepada Allah. Kedua, kepada siapa? Makhluk Allah Subhanahu wa ta'ala, hamba-hamba Allah Subhanahu wa ta'ala. Nah, kita periksa. Kemudian Sidin juga memeriksa sifat-sifat hati nang lain, nang kada baik, nang jahat. Napa? Di antaranya adalah yaitu sifat takabur, sifat sombong. Di dalam hati. Apa sombong? Yaitu merasa diri ini, ya kah, lebih baik daripada orang.
diri nih. Nah, merasa baik pada orang. Nah, sesuai yang disebutkan oleh Syekh Saman Al-Madani radhiyallahu an di dalam perkataan beliau. Nah, jadi Syekh Saman Al-Madani radhiyallahu an memadahi lawan kita, bahwa siap sidin lawan kita. Kenapa? Agar hati kita ini senantiasa bersifat tawadhu kepada hamba-hamba Allah Subhanahu wa ta'ala. Apa ujar sidin? Wa alaika bitawqirihim wa ijlalihim wa'taqid bi anna ma ala wajhil ardi asyarru minka wa in ra'aita alaihim mubsiqan faghaddid tarfa an dalika wa qul kadzabat aynaya wa'taqidis salaha fi jami'ihim. Nah, ini Syekh Saman Al-Madani radhiyallahu an berwasiat, ujar sidin, lazimilah olehmu. Nah, ini. Jadi kalau kata-kata lazim itu berarti tatarusan, senantiasa, istiqomah, dawam, jangan putus, terus-terusan. Apa? Terlazimi oleh kamu memuliakan hamba-hamba Allah Subhanahu wa ta'ala. Nah, ini. Kita memuliakan hamba-hamba Allah Subhanahu wa ta'ala dan membesarkannya, dan engkau yakinkan bahwa diri engkau yang paling jahat di atas permukaan bumi, dan yang engkau yakinkan bahwa hamba-hamba Allah semuanya baik berataan. Nah, ini akhlak ini. Nah, jadi kita lawan hamba-hamba Allah, kita besarkan, kita muliakan mereka itu. Dengan apa? Jangan merendahkan mereka, jangan menghinakan mereka. Dan sayugianya ujar sidin, hati kita ini ya kah berprasangka kita lawan hamba-hamba Allah itu, mereka itu lebih mulia daripada kita. Nah, itu berataan bagus, berataan baik hamba-hamba Allah Subhanahu wa ta'ala. Itu berataan kita besarkan, kita muliakan mereka. Jangan kita hina, jangan kita caci maki mereka. Dan di dalam hati kita ini, dimanapun kita berada, hendaklah kita ini bakakuan nang jahat ini kita. Nah, nang banyak dosa kita, nang banyak kesalahan kita, nang kada baik ini kita. Ada orang baik berataan, orang bagus berataan. Nah, ini di dalam hati kita. Mudahan kita kawal ma'amalakan ini mau pati dalam hati kita. Pokoknya di dunia ini orang nang baik dah. Baik orang pada seorang, baik orang pada seorang. Jadi jaka ibaratan itu apa, nafsu ammarahnya ya kah dimatiakan. Jangan sampai becungol bahwa seorang nang baik, orang kada baik. Nah, itu jangan sampai ditimbulkan kita nang baik. Nah, itu caranya jadi sidin. Nah, kemudian Syekh Saman Al-Madani radhiyallahu anhu
Beliau berkata, wa 'alaika bi islahi sariratika hatta tasira khairan min 'alaniyatika wa dzalika li anna sarirata mawdi'un nazaril haqqi wal 'alaniyata mawdi'un nazaril khalqi. Artinya, lazimi olehmu hai saudaraku Jersidin. Nah, ini Syekh Saman apa ngarannya memanggil. Nah, lazimi wahai saudaraku Jersidin. Nah, artinya apa? Ini tanda Syekh Saman ini adalah orangnya pengasih sayang. Pengasih sayang. Ya kalau paribahasa tuh, wahai dang sanakku berataan. Nah, itu bahasa Sidin. Wahai dang sanakku berataan, lazimi olehmu wahai saudaraku memperbaiki sifat-sifat hatimu. Ini hati kita nih. Sehingga jadilah ia lebih baik daripada anggotamu, batang tubuh kita. Karena bahwasanya hati adalah tempat yang dipandang oleh Allah Subhanahu wa ta'ala. Dan engkau dan anggota tubuh ini adalah tempat pandangan makhluk, tempat pandangan manusia. Nah, jadi kita ini dilajari pulang oleh Syekh Saman. Kita pertama disuruh untuk memperbaiki sifat-sifat hati kita. Kenapa? Karena di akhirat kena, hari kiamat kena, orang-orang yang selamat menghadap Allah adalah biqalbin salim, dengan hati-hati yang baik, dengan hati-hati yang selamat. Jadi kita hati ini yang penting benar. Karena hadis Nabi ada juga, apa ajar Nabi? Innallaha la yanzuru ila suwarikum wala ajsamikum walakinnallaha yanzuru ila qulubikum. Allah itu jan Nabi tidak memandang kepada rupa-rupa kalian. Allah kepada memandang batang tubuh kita. Dan Allah kadang memandang kepada rupa-rupa kita, kepada mandang batang tubuh kita. Walakinnallaha yanzuru ila qulubikum. Tetapi Allah memandang kepada hati-hati kita. Nah, jadi hati kita ini yang diiti Tuhan. Nah, oleh karena itu di setiap apapun yang kita lakukan, hendak berbuat amal ibadat kepada Allah, hendak berbuat baik kepada manusia, hati ini penting. Hati ini penting. Untuk apa? Untuk mengandak niat-niat yang baik. Nah, karena dengan niat yang baik, insya Allah itu menjadi kesudahan yang baik lawan kita. Mulai di dunia sampai akhirat ada hasilnya, kena. Karena ujar Nabi, berapa banyak orang yang beramal amal dunia tapi nilainya akhirat. Gara-gara apa? Gara-gara niat. Dan berapa banyak Nabi orang yang beramal akhirat tapi hasilnya nilainya adalah dunia. Nah, jadi ini bergantung niat kita nih, hati-hati benar. Gantung niat. Orang yang belajar ilmu, menuntut ilmu kemanapun, niat yang ditanamkan, kata Imam Ghazali, ada beberapa macam. Pertama, orang menuntut ilmu ini kemana aja pian? Ke masjid raya kah? Ke masjid jami kah? Ke masjid sini kah? Atau misalnya ke masjid mana aja?
mendatangi ulama atau tuan guru belajar ilmu agama, pasang niat mulai rumah supaya kita jangan salah niat. Jangan salah niat. Pertama, orang menuntut ilmu menuntut ridhonya Allah, mencari ridhonya Allah. Yang kedua, melaksanakan perintah Allah karena taat kepada Allah. Kemudian menuntut ilmu itu pulang apa niatnya? Menghilangkan kebodohan. Menghilangkan kebodohan tentang apa? Ilmu agama. Kemudian yang ketiga, yang keempat, yaitu berniat mengamalkan ilmu nang dituntut tadi. Nah, ini diantara niat. Nah, tambahi aja niat-niat nang baik lain. Hendak berkumpul orang soleh, hendak berkumpul orang-orang nang baik, hendak bersilaturahim di tempat nang baik. Terserah isi niat-niat nang baik. Jangan dicampur-campur keduniaan. Nah, itu hati-hati benar itu. Supaya apa? Supaya ilmu yang kita tuntut, Bu ilmu yang kita tuntut ada barokat, ada manfaat. Nah, kita tuntut. Dapat barokahnya kita, manfaatnya. Itu. Nah, kemudian ada hadis Nabi, inna fil jasadi mudghatan, sesungguhnya di dalam batang tubuh kita ini ada segumpal daging. Fa idza fasadatil jasadu kullu, fa idza saluhatil jasadu kullu. Bilanya baik segumpal daging itu, maka baiklah seluruh batang tubuhnya. Wa idza fasadat, apabila rusak kada baik segumpal daging itu, ya kan? Fasadatil jasadu kulluh, maka rusak juga seluruh batang tubuhnya. Ala wahyal qalb, dia adalah hati kita. Nah, jadi hati ini penting. Kawan kita ajar sesaman supaya hati kita ini lebih baik daripada batang tubuh kita. Nah, ini. Karena apa? Karena hati adalah tempat pandangan Allah. Jadi Allah ini senantiasa memandang, maitihi, menjanaki hati-hati kita seberataan. Nah, mudah-mudahan Allah Subhanahu wa taala ketika memandang maiti hati-hati kita ini, di saat itu hati kita ini baik. Niat kita baik. Nah, bagus berataan niat kita. Amin ya rabbal alamin. Nah, jadi beramal beribadat, niatnya bujur-bujur, bagus-bagus niatnya. Supaya apa? Supaya nang jar Nabi tadi apa? Niat orang beriman, ya kan? Niat orang beriman itu lebih baik daripada amal perbuatannya nang dijauhinya. Niat orang sembahyang lebih baik daripada sembahyang yang dijauhinya. Artinya apa? Allah itu memandang niatnya, bukan melihat sembahyang seseorang. Orang sembahyang itu bisa aja macam-macam niatnya. Ya kalau niatnya sembahyang tuh, misalnya di rumah misalnya, hakun sembahyang, kenapa? Ada mintuha. Nah, misalnya karena ada mintuha, hakun sembahyang. Kada ada mintuha, kada mau sembahyang. Nah, berarti niatnya karena manusia. Karena manusia. Jadi berhati-hati mana niat kita ini. Berhati-hati niat kita. Ada orang jar Nabi, umatku itu, kebanyakan umatku itu jar Nabi, syuhada ummati, orang-orang nang mati syahid di antara umatku itu, banyak mereka itu cuma hanya di atas pembaringannya, di atas tilam aja, cuma bilainya mati, nilainya mati
mati syahid. Dan berapa banyak pula jan Nabi, ya kan, orang-orang yang berjuang di jalan Allah, ya kan, syahid tetapi mereka itu nilainya kada syahid di jalan Allah. Nah, ada ini ditilam aja, ditilam, nyaman kalau ditilam. Tapi bilanya mati nilainya adalah syahid di jalan Allah. Kenapa? Nah, berniatnya waktu berabah itu nah ujarnya seandainya ini nah berperang, ya Allah, andainya ini nah berperang, ya kan, untuk membela agama Allah melawan orang kafir, aku rela jadinya mengorbankan jiwa ragaku ini untuk membela agama Allah, membela agama Rasulullah, biar aja aku mati, kata Bapak. Nah, asal syahid di jalan Allah Subhanahu wa ta'ala. Ada niat semacam itu, guring mati, nah maka orang itu mendapatkan nilai mati syahid di dalam peperangan. Nah, itu gara-gara niat. Ada lagi orang berniat, aku jika seandainya aku nih sugih, ya kan, seandainya aku sugih, ya Allah, andainya ulun sugih, ulun hendak bersedekah sakampungan, sakarwingan ni ulun bari berniat. Seandainya ulun ni sugihnya kayak si Pulan bin Pulan, ulun hendak benar bersedekah sakarwingan ni ulun bari. Itu niat tuh nah. Berniat apa? Berniat sugih untuk akhirat. Mati orang tuh nah malam, ya kalau maka inya itu diberikan oleh Allah Subhanahu wa ta'ala, diterima niat baiknya itu nah nang bersedekah sakarwingan itu dicatat. Nah, jadi bagus benar niat ini, walaupun kada terjadi. Nah, tapi niatnya sampai. Nah, niatnya sampai. Nih bulan haji, menyetor 5.000 rupiah kan ada bang ya. Cuma hatinya, ya Allah, ulun hendak benar tulak haji ini, ulun hendak berniat hendak benar melaksanakan perintah pian, hendak benar bahaji ulun. Kuat niatnya, mati orang tuh nah, orang tuh dapat nilai haji. Walaupun umpama takdirnya kan sampai. Nah, tapi niatnya ada. Nah, niatnya. Jadi Allah itu memandang niatnya. Dan gara-gara niat juga Allah Subhanahu wa ta'ala tidak akan memberikan rasa kenyamanan, rasa kesugihan di dalam hati seseorang nang orang itu berniat untuk beramal dunia tapi nilainya adalah niatnya dunia. Jadi begawi becari niatnya jangan dunia, niatnya mesti akhirat. Kalau kada kita jadi beban, kada diberi Allah rasa kenikmatan, kekayaan di dalam hati, kada diberi Tuhan. Nah, jadi niatakan becari, berusaha niatakan akhirat supaya bernilai di hadapan Allah Subhanahu wa ta'ala. Kenapa? Nah, contoh, bilanya kita berusaha begawi, apakah gawiannya pian? Berniat apa? Berniat aku hendak bersedekah. Nah, itu niatnya akhirat. Jangan berniat dunia, jangan. Aku mencari bagawi ini nyaman supaya bilenya banyak, aku berisi duit, aku hendak nukar kayak ampun si anu tuh nah. Itu ngarannya niatnya itu untuk keduniaan. Jangan.
Allah Subhanahu wa Ta'ala tidak akan memberikan, kata Imam Ghazali, sifat qanaah, kekayaan di dalam hati kita. Kita akan selalu disusahkan untuk mendapat sesuatu itu. Jadi niatakan akhirat. Aku bilanya berusaha nih, hendak mencari pegawai ini, bilanya ada rezeki kena, aku hendak nukar mobil. Gasan apa? Mobil ini ku bawa kena ke majelis, bawa. Nah itu ngaranna bagawi dunia, niat akhirat. Itu diisi niat akhirat. Aku bilanya bagawi berusaha nih, ada duit, aku hendak mengganali rumah. Kenapa? Nyaman rumahku ganal, nyaman memuat orang. Bilanya baacaraan, memasukkan orang ke rumah. Itu bagus. Kadada hendak baulah rumah tuh anak baagap. Nah itu kadada. Hendak bisa lebih pada orang, jangan. Supaya dipandang orang baik, jangan. Itu dunia. Nah jadi pas-pasakan niat kita. Mudah-mudahan dengan niat yang baik, Allah Subhanahu wa Ta'ala menilai, ya kan, menjadikan hati-hati kita ini baik dan bersih. Amin ya rabbal alamin. Nah ini yang bisa kita baca, minta halal, minta ridha dunia akhirat, biar berataan. Mudah-mudahan perkumpulan kita, acara haul kita malam hari ini mendapatkan ridho dari Allah Subhanahu wa Ta'ala, dapat syafaat dari Rasulullah, dapat syafaat daripada orang-orang saleh, para zuriyah Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mudah-mudahan hajat-hajat kita dikabulkan Allah. Mudahkan kita sebartaan disugihakan dunia dan akhirat, selamat dunia dan akhirat, kabul hajat dunia dan akhirat, berkah Rasulullah, berkah wali-wali Allah Subhanahu wa Ta'ala, berkah orang-orang yang baik. Mudah-mudahan berkah wali zaman, kabul berataan. Amin ya rabbal alamin. Mati beriman, husnul khatimah, masuk surga bighairi hisab. Amin ya rabbal alamin. Abdul Jikri falamannahu la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, la illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, la illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, la illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, sayyiduna Muhammadur Rasulullah. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad, Allahumma salli alaihi wa sallim. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad, Allahumma salli alaihi. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad, ya Rabbi salli alaihi wa sallim. على سيدنا محمد يا رب صل عليه وسلم. سبحان الله بحمده، سبحان الله العظيم، سبحان الله بحمده، سبحان الله العظيم، سبحان الله بحمده، سبحان الله العظيم. يا الله يا الله، الله يا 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 الله الله يا الله. اللهم صل على حبيبك سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وبارك وسلم أجمعين. حبيبك سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وبارك وسلم أجمعين. الفاتحة. Ya
Allah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Allahumma shalli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammadin wa ala sahbihi ajma'in. Allahumma awzil misla ma qara'nahu min al-Qur'anil azim. Amma halalna wa ma sabahna wa ma habidna wa ma sallayna ala sayyidina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Amma qara'na min manaqib sayyidina Awzadil Azam wal maladil alkham ali syanil alif billahi ta'ala Asy-Syaikh Muhammadin As-Samman. أوصل اللهم ثواب ذلك منا إليهم أوصل اللهم ثواب ذلك منا إليهم أوصل اللهم ثواب ذلك منا إليهم ثم إلى أرواح آبائه وإخوانه من الأنبياء والمرسلين صلوات الله وسلامه عليه وعلى أجمعين والكل والصحابة والقرابة والتابعين وتابعي التابعين من تبعهم بإحسان إلى يوم الدين ثم ثواب النزول إلى أرواح سادتنا أبي بكر وعمر وعثمان وعلي رضي الله عنهم ثم ثواب النزول إلى أرواح الأربعة الأئمة المجتهدين مخالف الدين والعلماء العاملين والفقهاء والمحدثين والقراء والمفسرين وسند سفية المحققين وتابعهم بإحسان إلى يوم الدين ثم ثواب النزول إلى أرواح مع مسجد برك وإحسانك إلى أرواح أوليائك الكون أجمعين وأوليائك تسعهم في هذه البلدة ثم ثواب الرزق الأبي سادتنا أهل المعلى والشبيكة والبقيع إلى أرواح والدينا وأولادنا ومشايخنا ومشايخهم ولمن أوصانا وأوصاهم بالخير وجميع آبائنا وأمهاتنا وأصولنا وفروعنا وأزواجنا وأصهارنا وإخواننا وأخواتنا وعمامنا وعماتنا وأخوالنا وخالاتنا وأقاربنا وأرحمنا وحواشينا وأتباعنا وجماعتنا وجميع من أحسن إلينا وذوي الحقوق الواجبة علينا وعلى الحاضرين في مجلسنا هذا وعليهم وعليهن ثم إلى أرواح كافة المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات خاصهم وعامهم من مشرق الأرض إلى مغاربها ومن يمينها إلى شمالها ومن قاف إلى قاف من لدن آدم إلى يوم القيامة خصوصا إلى روح مولانا الشيخ محمد بن عبد الكريم السمن المدني رضي الله عنه. اللهم أعلِ درجاتهم في الجنة وينفعنا بهم بعلومهم ويمدنا بأسرارهم وأنوارهم ويعيد علينا من بركاتهم ويغفر لنا ولهم ويلحقنا بهم بخير ولطف وعافية وأمن وسعادة ومعونة وبركة وإن الله يرزقنا ببركاتهم رزق الأشباح والأرواح من غير مشقة ولا دين ولا نصب ولا تعب ولا تبعة وإن الله يرزقنا ويحفظنا بجاههم عند الله في الدين والدنيا والآخرة وإن الله يشفينا وجميع مرضانا من الأمراض والأسقام شفاء عاجلا الوحاء العجل الساعة شفاء لا يغادر بعده سقما وإن الله يبلغنا زيارة الحرمين مكة والمدينة لأداء فريضة النسكين وإن الله يجعلنا وأهل بيتنا وأتباعنا وجماعتنا مؤمنين مسلمين محسنين مطمئنين مستقيمين على الطاعات وعن المعاصي والمخالفات وإن الله يكسر لنا توابع الحق والهدى وإن الله يلطف بنا وبهم فيما جارت بهم مقادير وإن الله يقضي حاجاتنا وييسر لنا ولهم أمور الدين والدنيا والآخرة ويهول علينا وعليهم سقرات الموت ويختم لنا ولهم بحسن الخاتمة بشفاعة سيدنا مولانا محمد صلى الله عليه وسلم وسيدنا لقب صاحب هذه المناقب رضي الله عنه وصلى الله على خير خلقه سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. بسر الفاتحة. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الرحمن الرحيم. آمين آمين. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. الصلاة والسلام عليك يا أباتي يا رسول الله. الصلاة والسلام عليك يا أباتي يا رسول الله. الصلاة والسلام عليك يا أباتي يا رسول الله.
اللهم إنا نسألك العفو والعافية اللهم إنا نسألك العفو والعافية اللهم إنا نسألك العفو والعافية والتوبة والمغفرة والتوفيق والهداية والاستقامة وحسن الخاتمة اللهم اختم لنا بخاتم السعادة واجعلنا من الذين حسن وزيادة بجاه سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم الشفاعة وعلى آله ذوي السيادة ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار يا ربي بالمصطفى بلغ مقاصدنا واغفر لنا ما مضى يا واسع الكرم يا ربي بالمصطفى بلغ مقاصدنا واغفر لنا ما مضى يا واسع الكرم يا ربي بالمصطفى بلغ مقاصدنا واغفر لنا ما مضى يا واسع الكرم وصلى الله على سيدنا محمد النبي الأمين وعلى آله وصحبه وسلم بفضله سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين تبارك الله ومنكم